Mama, Shaini. Oh ya, me video ke balati. Manci betul ngatur net weti. Mada dan jiwa ten asawak ne. Asawak tibunan. Jiwa ten ne video kunne. Magi jiwa ten. Weteni jiwa ne. Mana hari prasna tiyena da? Sir, antima prashnaya. Sir, man dakala tiyena samahara abheda teerana dawasin deken wenas wenawa. Eka mokak hari balapaemak nisa wenas wenawada? Ogolu ahala tiyenawada dakala tiyenawada me kaashyapa vidhana patirana gattu teeranayak wenas karanawa? Mama abiyoga walata muna denna kemathi minihek. Sthirai. Eka kisi wenasak naha. Uttare ow. Mama me sare maha mathiwaranata idiripat wenawa. Namun, tahu mati mahata tanah kebatinan paksa ho distrik kegana kisi tutur turak helikaran eh. Meter sulung mohon dekat apa apahadura katanin samban debu, pravina desa palana bicara ke acara kusum siri dewa narainya sundahan kele, kasha pavidana patrina mahata adeti, ati mahajana tak kiamat tenisa, e mahata idri patwana paksa, mevara mahamati varani, jaila bagian ini mata visali dakyati bawa. Ani wasna angkot cerun kejna, itu mari kita pergi mangkot cerwala di nanti. Kamu tidak nih, kamu masa naik. Kacau dengan orang itu udah mati nunda, woi. Udah kayak apa ke? Udah mati nunda, mewah kayak kita mah ya orang. Ya timbal orang kacau pergi, nunggu beli mati nunda. Apa yang nunggu mati aja nih? Mau dapat sen cantik lo, tapi ada mana cantik tuh? Kacau pergi, nunggu teri mah. Itu mah kalau betul lagi ini teman ini orang balai itu mereka rata itu kita kita itu mah guna apa tuh teman manusia kita itu mah tani mana balai itu yang perlu angkat balai mereka tapi bisa saya kata rata apa tak kenal kita modal pun kita. Mang asa mana lalu ya? Mang ya mana pas sing apa cantik itu dino mang ya? Ya udah mana lalu? Bagi hiu. Mang ya itu cantik dino mai. Mana pas sih kan ne? Mang ya itu cantik dino mai. Mai hiu beti ya. Eh waktu mah? Waktu mah tahu tidak? Ya cantik itu lagi ane. Dahai, nawe, ata, ata, hai, Yuseta, anara hari ada kian, udah kata wagen ini gila, ya, yang lagi kian. Tapi mama kini orang ini nunggu nama saya nunggu.
ගායනා කරන්න. නැවතුයි. හය හය. හය. පහ. හතර. තුන. දෙක. එක. හරි. ඔගොල්ලෝ හැමදේම මගේ හිතවත්තු. මම හැමදේම කියන්න. හැබැයි දැන් ඒකට වෙලාව නෙමෙයි. තව කල් දිනවනේ. අපි තව ටිකක් ඉවසමු. නේද? කොහොම වුණත් මම හොරුත් එක්ක හිටගන්නේ නැහැ. ඔගොල්ලෝ දන්නවනේ. මට පක්ෂ දේශපාලනයක් නැහැ. ඇත්ත වශයෙන්ම කියනවා නම් මට චෝදනා නැහැ. මගේ දෑත් පිරිසිදුයි. මම දේශපාලනට ආවත් කවදාවත් අපිරිසිදු වෙන්නේ නැහැ. ඇත්තට මට ඕනේ මගේ ආදරණීය ජනතාවට සේවයක් කරන්න. දැන්ට ඇති. එච්චරයි. මෙලකාවේ සුප්‍රීම අවකාශක විධාන පත්‍ර මහතා මෙතනින් පිටත් කරනවා. ඉතින් තව තවත් ඔබට අලුත් පොතක් දැන ගැනීමට සුප්‍රී. මේ දෙන්න ටවුන් එකෙන් දාලා අපි උදේ කතා කරගත්තු ගමන යමු. හරි සර්. හරි මං එන්නම් මං ආවොත් ඉතින් ඔයාගේ වියන වැඩවලට පාඩුවේ හරි ඉතින් ඒක මම බලා ගන්නම්. ඔයා බොරුනේ කියන්නේ එනවා කියලා. මොකද? මං කවද්ද බොරු කිව්වේ? හරි. පුළුවන් නම් කියන්න මං කවද්ද ඔයාට බොරු කිව්වේ කියලා. නෑ ඉතින් ඔයා එනවා කිව්වට එන්නේ නෑනේ. මං ඉන්නෙපෙයි මෙහි තනියේ. මේකයි. මම මේ දවස්වල පොඩ්ඩක් වැඩ වැඩි. දැනුත් මේ අම්මිත් එක්ක මේ වැඩකට යන ගම. අම්මිත් ඉන්නවද? මම මතක් කරා කියන්න. අන්න ලේලි පොඩ මතක් කරන්න ඕවා. මමත් මතක් කරා කියන්න පුතේ. කොහොම නැත්තම් දෙන්න මට කතා කරා. දැන් එතකොට gift එකක් විමුක්තිය තේනේ දෙවන්නේ. ඔව් ඉතින් ඔයාමනේ කිව්වේ එවන්න කියලා. ඔව්. ඒ වුණාට ඉතින් හරි ඉතින් මේ ඔයාට ඒක අවුල් නම් මං ආයෙත් විමුක්තියකින් ඒක ඉල්ලගෙන මම්ම එන්නම්කෝ. මේ තව එකක් ශාන. මාත් වැඩ ගොඩක ඉන්නේ. දැන් ඔයාමනේ කිව්වේ මේ කාගෙද ඇති එවන්න කියලා. ඔකට කිව්වා විමුක්ති වෙන කතාව. දැන් ඉතින් තව කතාවක් කියනවා. අනේ මොකද්ද ඩාලින්? ඔයාට මාරු විදිහට තරහ යන්නේ. ඔයත් නිකන් අපේ ඩැඩා වගේ. හරි. ඒක දැන් ඉවරයි. හවසේ දියරුව එක ගෑනල් දෙයි. එහෙනම් මං තියන්න. පුතේ අර වැඩේ ගැන අහන්නකෝ. ඔන්න එහෙනම් මාව හිට බලන්න එනවනේ. ප්‍රොමිස්? හරි ප්‍රොමිස්. මං එන්න. මේක නෙවෙයි. අම්මා අරක ගැන අහනවා. ඔයාගේ මම්මි ඩැඩි එක්ක අම්මට කතා කරන්න ඕනේ. මම ඊයේ කිව්වා සදා අපේ මම්මි ලංකාවට එනවා next month. අපි ගැන discuss කරන්නමයි යන්නේ. පව් අනේයා. හරි ලව් මට. හරි. එහෙනම් පරිස්සමෙන්. විමුවා විත් ගියාට පස්සේ මට ගන්න. හරි. take care. bye my love. bye පරිස්සමෙන්. මොකද පුතේ කියන්නේ? මේ ලබන මාසේ එනවා කියන්නේ අම්මයි තාත්තයි. එහෙමද? එහෙනම් අපිට ගේදොර ටිකක් පිළිවෙල කරන්න වෙයි නේද පුතේ? ඔයා හරි නරකයි පුතා. ඔයා නිකමටවත් නිවාඩු වෙලාවකත් ඒ දරුව බලන්න යන්නේ නෑනේ. ගිහින් බලන්න කොදුවද? මං යනවා. මං යන්නේ නැත්ටි ඉතින් මේ මං ගියොත් එහෙම යාගේ එන වැඩවලට පාඩු වෙනවා. දැන් ඔය යන්න ඕනේ කියලානේ ඔය. ගෙදරකුත් අර වෙනමම ඉන්නේ. na na ne na na ne na na
na na ne na na ne na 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 tam de ma tam de na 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 tam de na tam de na Ita pang, ya santai ketemu Batat lejana ya nih bang. Be apa? Mata ini soli tienn bang. Nih balik keluar aktif ini pay bang. Hah? Umba me keluar bandingin mana beda pang? Eh mana tang me naibit inding. Oh mang kiuwa. Yo atam me. Ayat marah ini. Hah? Pada bayarnya tuh indah gua. Apa apa sih monoa kiuwa? Mang anjir bandingin. Ecera. Ini kata dia. On mat kiwa. Ani, atamme, hemat isem boru itu kiye wanne pako. Make ya villa, ikman atman nanti bela ya. Ida atum bata teri, macer kalung bo jiwat kiruwe, me naaki gani ge kiye villa kiel. Itu kurang bata teri. Bagaimana mata terungi nanti? Oh, itu kau mata mai. Tama rada duka hitila. Wala gaya tama rada gaya na Saya cantik dari istri tadi. Mulai dalam negeri istri bela ini tipu ni. Ini mukti hari katakan ini dana lagi. Ini dia yang bagi. Nah, ini mesti. Oh, kita ini gay dan mau pasti anu ni. Maha cantik kalau kian film mak demi bimuk. Tadi sabar tu ilan dat kodi dekat kita orang. Ini kodi tu nak kalau kian ni tim maha cantik kita herin dua madi. Apa itu? Kau ru kocir wedang kerat, mang wedang kerat ni macam cerai. Oh itu. Parlimen tu kiamat, saya tu oke berakan ke surdaya ni. Nih tu sir. Mee, mang oke komis kan? Nih paga agahan di depan ni nak kelabu mukti dana ni. Ani nih sir. Mai kan nikah mana bagai hobi. Sir, ekter muda mii ugas kerapu berakan ni kau. Apa mahagai mii tu ikunan dana? Tengok di sebalik ni hati, bimukti, bodi kadek nama tenang.
Sir, mage yaluwage gælamenta paasalak denna thiyenawa kiyuwe. Sir, mata kathi ne man kiyuwa. Ara Shaini. Ara me gælamage amma ehema sir ta godak kemathi kiyuwe. Api heta gihilama sir te ekak bumuda. Me langa thiyenne kiyen. Ah, ara dawasak shoot ekata kæma wage karang nawe. Ah, owo sir. Ara sir ta ehema taeggak dunne ollosuwak amma ewwa kiyala. Sir, mata kai ne? Mata kai. Shall I call you back? Okay, Daddy. Okay, bye. Man දැනගෙන හිටියේ නෑ අම්මේ. අනිකෝක හලුක දෙයක් නෙවෙයිනේ. ඔය ඕනතරම් නළුව ඡන්ද ඉල්ලනවනේ. ඕනතරම් නළුව ඡන්ද ඉල්ලුවට ඒ වගේ අපච්චි නෙවෙයිනේ. අනිතක තමුගේ වයිෆ්ට නෝකිය. අයියෝ අම්මේ. ඔය දෙන්නගේ ප්‍රශ්න ඔය දෙන්න විසඳ ගන්න. ඔකට මාව ගාව ගන්න නැතුව. මාළු දවසවත් පාටු වෙන්න දෙන්නේ නැහැ. Pardon, ini adalah tipu na. Oh, apa dua nona na? Hello. Ha, Mansi itu mah? Kian. Kata kata nanti, katakan na. Malu pun nalar debat sama tuh nada. Naku kita na. Sir, madan taul gila deh.
ada ulian nanti kawat demi mukti. Kau demi bayar lah. Nenek aye, sebenarnya saya itu nanti. Saya mau matang ini. Saya mau matang ini dengan kau mati saya. Mati saja, buah mana saya mau nanya itu. Anikku mak ayah mami ke favorite ni. Enak saya itu nanti. Thank you. Hari ini saya, hari ini. Nego ada satu udin nih. Thank you. Mau kiuan? Aww, mami. Manisa marah mau disturb nih walat. Thank you tinggal action ada tiaran. Abi gomong nih bete yang nih dia. Hari, himana? Hello, kian nih. Aww, apa mami yang nih dah nih? Ani kau meet jadi mak tiar kah dah nih. Bimukti aye, tiga kedai nama ada. Sebi nadi aten. Enang? Oh ni aye, mang masih shoppingnya ane di. Biskut tiwarai, kade tiga ingin nampuluan de. Tiga kita rekaden. Eh makuh mudah kasih besar mana aida aida. Mang sali kena denna, kade lagu mati ane. Bisu de. Salih, bah. Mau biskut dia kerangin nena, hmm? Sir, mari kita lihat dulu. Mata galin na. Kau dah ni? Kadai dihilan na. Langit ini. Akamati unut kianne anjitin digatama pegedering akamati tamo.
Mereka apa tu? Itu kota, mama tarik nama tu. Padahal ini itu nama. Padahal ini jenis lagi nama. Eh, nang ecerai. Apa cina me? Kau ru epak iuat, mangu awa tarik neanji. Hello bapa, hello bapa. Hari hari, mama lagi ini. Bina di bawah ini no. Oh, mangu kau kanama? Baik mana denda ko, matu bayai, matu meten kau urut na, matu awamunis bapa. Me, bayi denda ba, awa bayi natu denda. Mangin awa, me, mangin kau ngokade yanda denda ba. Hari tu. Hari bapa puluhan terang ik mana denda. Hari bapa hari hari, hari. Itu kota, kedering kiamat ini nanti nanti apa yang mau kita kerana ni? Mau kita kerana ni? Apa jenna pelnya? Itu sudah modal. Hari modal? Mata bayat tamma udah alayan le. Am mata itu aturai jenna temini mata eccherai. Hari, dengan kau tu kau atau mau dalain aku kila, apa yang mereka kerum? Apa sejarahnya benas kerum? Kena kulai, kelai, atau mai, tuhnde nama kita pelnya? Modi ya? Hey Modi, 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 Modi. Modea, Modi, Modea, Modi, Modea. Then nama Modi ul. Modi, Modea. Modea. Tuti mama mataki uwe, betul balak agan waring kira ni. Iya ni awak kata bawa dangkarang ini kiri ni. Kau dulu, jauh. Epa, kelipa. Epa, kelip. Jauh kau ke? Kudu ama. Kau dah kelip? Kau dah tu leh? Hah? Berani? Hey, ber. Kau dah? Kudu ama, mana kahana? Berta ama. Bicca. Bicca? Mampu alangkah na? Mama dah na boh kau jangan kira. Tapi yang aye, kodi kene. Kodi? Kau atau mat balang itu? Ya, kalau tak podi kah mah, tak kau mahu walaikan na? Mangaruh mana wad? Be, bumi nalu akhir mel rata ini kanu kau hujan lagi. Be, mangu marah kau marah aku. Be, be hari beri ni. Be, mau kita cai ni be utek kita lagi lagi. Ha, be cerita mana ni ni mana? Macam be, aduh ni kau boruk yang ni ni mana? Beri, be, bot bot cerita lagi. Macam kira kira apa? Be, be. Thank you.
ඊට පෙර ආතෝ අපි සූදානම් අද උදෑසන කාලයේදී මාධ්‍යවේදීන් හමු වේ ජනප්‍රිය නළු කාශ්‍යප විදානපතිරණ මහතා දැක්ව අදහස් වෙත යොමු වන්න. ඔයගොල්ලෝ හැමදේම මගේ හිතවත්. මම හැමදේම කියන්නම්. හැබැයි දැන් ඒකට වෙලාව නෙමෙයි. තව කල් තියෙනවනේ. අපි තව ටිකක් ගිවසමු. නේද? කොහොම වුණත් මම හොරුත් එක්ක හිටගන්නේ නැහැ. ඔයගොල්ලෝ දන්නවනේ. මට පක්ෂ දේශපාලනයක් නැහැ. ඇත්ත වශයෙන්ම කියනවා නම් මට චෝදනා නැහැ. මගේ දෑත් පිරිසිදුයි. මම දේශපාලනට ආවත් කවදාවත් අපිරිසිදු වෙන්නේ නැහැ. ඇත්තටම මට ඕනේ මගේ ආදරණීය ජනතාවට සේවයක් කරන්නයි. දැන් තැති. සතුටුයි සිල්වා. යාකාරයේ පාදවිත අද උදෑසනේ මහතා අදහස් දක්වුවා. අතරංගුඩ ගැනීමේ සිද්ධිය දර්ශන අප වෙත ලැබී තිබෙනවා. අපි සූදානම් ඔබට මේ දර්ශන පෙන්වන්න. මල මේක ලොකු බොරුවක් කරන්න. හා නැවට මුකුත් නැහැ. මුකුත් නැහැ. මුකුත් නැත්නම් මුස්සගෙන බර බර නෑවේ සර්. මේ සීගේ ගහ මෙලෙස අතරංගුඩගත් කාශ්‍යප විධානපතිරණ මහතා අද සවස අධිකරණයේ වෙත ඉදිරිපත් කිරීමට නියමිතයි. මේ සිද්ධියට මුහුණ දුන් අදාළ තරුණියගේ පෙම්වතා කාශ්‍යප විධානපතිරණ මහතාට පහර දුන් බවද සඳහන් වෙනවා. මොහරි වැරදි හිතුවක් නැහැ. මේක තමයි අවුතෝ මාත් කල්පනා කරේ. එහෙම හිතන්න පුළුවන් නේ. පුළුවන් නේ. සුද්දති ප්‍රවසියෝ. දුක්ඛියෝ බබන මුරකරෝ. ඔදේරියෝ කරා. සුද්දති ප්‍රවසියෝ. දුක්ඛියෝ බබන මුරකරෝ. බලයයි ලොව විසුණු අවියයි. Boru vai loba kirunu tarai Sit rupantare කෝ බලන්න කෝ බලන්න එළි කෝ බලන්න මොකද මේ එයා එහෙම නෑ නේද තොම්මේ මං කොහොමද දන්නේ අනික එහෙම වුණයි නොවුණයි උඹට මොකෝ කාගෙන උගුලක් වෙන්නේ නැති මේ මගෙන් මුකුත් අහගන්න එපා කෙල්ලේ උඹට මොකද මොකක් වුණත් මං උඹට කිව්වා ඌව ඉහෙ තියාගෙන අදහනකොට ඌ හොඳ එකෙක් නෙමෙයි කියලා අත්තම කොහොමද දන්නේ දන්නේ දන්නේද
මේ අංජනෝ මගේ මුකුත් නාහා ඉඳින්. මොකද පුපාවවව. කර්ම වලක් ගන්න බෑ සක්කරයට. ඔක තමයි ධර්මතාවේ. ධර්මතාවේ තමයි ඔය. අම්මගේ අප්පා කතර කියලා හිතුවද යකො? මුගේ ගෑනු පෙරේත කමට මුට එහෙම සැලකුවා මදිසෙ? ඇයි මම නම් දන්නේ? සිද බැදලා සත්‍යයේ හඬ විඳලා සිර කුටියක හද රදවා බොරුවෙන් සිත් සදනා ගහලානේ සර් ගහනකම් බලන් හිටියද මෙයාගේ ලෝයර්ස්ලා අපවම අපිට තමයි කතා අහන්න වෙන්නේ වතුර ටිකක් දෙනවා මහත්තයලා ගෑනු පස්සේ ගිහිල්ලා ගුටි කනවා අපි රාජකාරිය කරලා බැනුම් අහන සිත් නැති මිනිසුනේ යුක්තිය කොයිවද සංගුණේ නැති මිනිසුනේ යුක්තිය කොයිබද සංගුණේ මාගේ ඔය දෙකයි පණයි වැඩ නැහැ සර් එක දෙකයි පණයි වැඩක් නෙමෙයි ආයිසෙ කෝටි 3ක වැඩක් මම මේ සියලු දේවල් කියන්නේ 100%ක් විශ්වාසව ඌ තමයි මේ සේරට මුල සිත්